Duŋ nyadan ɛ tɔt ɛ ci tuɔɔk. Jɛn ci mi gua, of course, mi jiɛp. Duŋ nɔnɔ ni cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ control ko ci ram mi di̱i̱t. Duŋ ram mi di̱i̱t ɛ control ɛ guic ɛ thɛlɛ ŋa. Kä mi nhɔk ni do̱ru la thuɔk la ri nhɔk do̱ru la thuɔk ti ciɛ tɔtɔni kiɛ mi ciɛ mɛ ci nyam tɔt mɔ jɛ lɛl. Ciɛ ni dee support dee yɛn guic bi yɛn share kä piny ni kun. Bi ran wa gɔr ram mɔ cieŋ ci nyimuɔr all in all Nuɛr mi ciɛ jɛ. Dee lim gua̱n ni kun diaal mi ti kɛ lɔc Nuɛr la thuɔk di duni mi tek jɛ mɔ mi ci post ɛn ci share cieŋ ci gɔr mi gɔl kui̱dɛ mi la thurä dee kɛɛliw. Di yɛ kapiny. Cɛn ikun in daa nyimuɔr daa jɛ jak mi ci jɛ nɔmɔ. Cɛn ikun daa guru mi tɔt mi daa jɛ jak mi ci jɛ nɔmɔ. Cɛn ikun in daa ran mar du. Cu gui̱ny ni wä mi ran mar mi dɔŋ ki ci nyimuɔr. As wä nyin Nuɛr mi ci ji̱. As wä Nuɛr mi cual in Nuɛr mi kui̱ present kɔn diaal kä culture an. Kä ŋi̱c kɔn lat lɛ dee lɔŋ kɛ kui̱ do̱ran. Dee yɛn gua̱a̱ lɔŋ dee yɛn guic kä ɣöö nɛn dee yɛn cop ni jɛ kɛ dup ti gööl dee yɛn inbox ni jɛ dee yɛn jiɔŋ dee yɛn boom ni jɛ. Instead ɣöö nɛn ni an ɛ yɛn diaal thur yɛn lɛth yɛn thur dee rɛy jam. Kɛ tha̱a̱ŋ a la lar thur dee mi thur dee ja̱a̱n ni kä. So gaat Nuɛrɛ ga. A kɔr an ca pär wec kɛ cäŋ kɛl kä ruadɛ koc cɛ duer cɛ duer. Nyamɛ cɛ kɔn nyoth ɛlɔ̱ŋ, like, dee lar nɛnɛ Nuäär te kä Ethiopia kɛn diaal cɛ kɛ nyoth. Cɛ Nuäär community kɛɛliw cɛ nyoth, ci ma jɛn kärɔa, ci dhɔriɛn kärɔa. Ɛn ram cua Nuäär kɛɛliw cɛ nyoth kɛ culture ɛn lätdɛ. Kiɛ ta̱a̱ do̱nyɛ min do̱nyɛ kɛ jɛ. Dee gua̱a̱ lɔ̱ŋ dee yɛ lim yɛn diaal. Ɛn ram ci thur dee share, share la mi gɔaa, share la mi jek dee yɛn thur ni kɛ dee yɛn kap piny. Gua̱thnikun diaal. Wanɛ kä Gat issue, Gat issue kɛ ji̱n guɔ̱r kɛ ji̱n iti ŋuan. Please, please. This video wiɛ kä ji̱. Käm ni piny. Käm ni piny. La thurä mi nan käm ni piny. Yɛn gaat diaal tekɛ piny ni. Gaat ti lɛt kɔn kɛɛl kɛn diaal through politics, through ti diaal lɛt kɔn kɛ kɛɛl kɔn diaal. Ɛ ram ci duɔl a rɛy kɛɛliw kɛ kui̱dɛ, kui̱ support ni jɛ kui̱ lɛt ŋɔ. Ɛn ɛ thurä kɛɛliw a ci te rɛy jɔm. Canɛ jɛ pälikä. Canɛ jɛ woc. Ɛ jɛn mi ciɛ nɔmɔ go̱rɛ dee lar. Ma dɔŋ. Dee lar jɛ jɛ. Ɣöö nɛnɛ rudɛ. Rɔ cɛ kɛ thuŋ tuɔɔk, cɛ kɛ thuŋ wä thin rɛy, cɛ kɛ thuŋ rɛy jɔm. Ɛ lɔcdu ci bath. An min dee lar jɛ kärɔa. Ram mi ci jɛ kä jɛ go̱rɛ nɛn bi lar ciɛ muɔrä. Ram mi gɔ̱n ɛ go̱rɛ nɛn ɛ bɛ wä kä thi̱n jɛn. Period. Thil mi go̱r pälä kä thil. Thil mi bi lɛ puc kä jɛ already. Kɔ ram mi ni jek yɛ kä jɛ ko̱n nɛnɛ cɔwdu, jek yɛ kä jɛ ko̱n nhɔk yɛ. But mi cɛ nhök dun cɛ wä kui̱c cɛ wä lan ni mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Nhɔkɛ jɛ lɔŋ ɣöö nɛnɛ dee kumɛ dee jek. Ɛ jɛn ɛmɔ go̱rɛ di lar ji̱ mɔ. Liɛmɛ ji̱ ko̱n nɛnɛ di lar ciɛ muɔrɛ. Mɛth ba ram mɔni ba dhil käp a wä kä thi̱n jɛn. Definitely da thil mi lɛl dual kɛ jɛ. Cä ŋa̱c kɛ jɛ ram mɔ jɛ lɛt mi ciɛ jɛn ɛmɔ ŋuɛn a ŋa̱c kɛ. Kɔ ci kutuŋ rɛy buɔrɛ ɣɔrɔ dɛ. Kɔ nɛ mɛn ben in kɔn kulɛ ŋiɛc run. Kɔ ci ran bi lɛt kɛ nyɛ nuɔrɛ mi ciɛ jɛ. So nɔmɔ jɛn a go̱rɛ dee lar yɛ. Please mi ti guamɛn kuɛ share video mɛ. Ɛn idial a jek a cuɔth kɛ. Ram ci thur di jek kɛ lɛ wa cuɔth ɛ. Ni bi kuɔth kɛɛl kɛ yɛ bia tek a mal. Ni bä luc lɛ ban lɛ jek kɛ cɛŋ wudɛ diɛn. Cä bath alɔŋ by the way. Ya, la go̱rɛ bä lɛ liɛp mɛth. Ɛn canɛ wä kɛ jɛn mɛ. Bia tek mal.